ngachanga yunga aro singa karansi ke sabu kiriyansi kirange no mwali ele sabe kirine karansa na kia unegete kantu to kuchigura sa tambe ni karansi ngaira na senjire ne karansi inkorte kyun ngachanta ngani ti umutu ono ko gwere nchira yarenge nyumo pasa abantu bali wetu nkabuneka maega umutu igete kyo mongo ikabuneka mubero one kururia banju igore ligata ingata ite musani rubuna ngirete bana rutura bwazo kurori ntuki tukomera nabakarera ya nero kurete ngita yena rumire ne bitari agotigo ya gandiwo andi ujiro zo mu Rwanda ache ningutumika pambas hata diapers achina bere ngutumika ase myake yons ndo chobona yari 12 bari gichibesa bana bancangire seito ayabera tata lakini abakanite agateba tali yarumbi yarite ribono kerumindo igonkora giri kunige chikono nagatimo gatarioka kerondo bulire amache ngotreke na nyunisto kerondo bulire ali yebo ahonchuru ngosibelibu nakanyara basani bako ngasisire nenko bere sitengo kerono ne kanse itera muroche ali gitu sinanya musani ndanga sisi ndegere na wakan chiwe chiaro sa uchinyi 8,000 10,000 egasinya bano nje musani yako udi kerumu musani yako chondo silindagira nali unchenji burana rara o mbekera net osiyeka uchisikoga ndamwabo leo basani batetanya bona yasinyire nkateyo bakaba ngambita atakankana saba ngambi Karibu sana mwachomo ligeria Oinka TV na nakwalia ni guchagaiga asomo chio keumbu aime ya keumbu woda sachote gutarira oyo minto Bravin to akoreto mo anoye gaiga Bravin abwato muchando we spinal cord ali nete umuteigoro akaukorwa umuteigoro akabuneka egete kyo mugongo gose spinal cord ase gesongo twashire guchagaiga torenga kuruturu gaiga kiagendereire kwa daily life yae igamenyete ase wheelchair no gaiga sa kombweta asomo chio keumbu batakoranga kuruturu gaiga maendeleo ki atwajire gose abantu mbali bachitega iga bagasona na story bakanyara kumukonya akanyora bintu bike lakini asebono iga buna turangeri gochaga iga umuchano nore bado abwate aganetinga nto bageri ba Oinka TV onye tokonyara aliba bwato moyo bwo bwanja abagosona na naende tomosuki ake kurubaji ase twa mutirete tete kwana mange kera no ari iga anta ite goswa guchiga iga sa kombo ete tukwana monera atote binga kiagendere tembaka bonega to chandare majetane Bridget Kerubo mbwati mbaka omwelyo muna nagote twikire gaiga ase muyo minto Bravin amenyete ndocenga ne mbura nere gaiga sana ya tuganyirie geka lakini bona iga ndoce konya gukurere lakini mbuya tuli twiranire gocha ntwachite gaiga twakoro mugano ase faida ya uri utaro cyo mugano uyo ona twachire gocha nene tomutarire atotemya kiagendere to kurutwa ruite gaiga tukabone ngamuna twiranire iga karibu sana karibu Bravin biya mwana kirobo karibu gaiga last time lakini mbaje bataro cyo mugano uyo bono nabo go introduce buya nainde aso muntu kuligeri ritangani mwancho muligeri Oinka TV igongoro ko Bravin umwenga matoke igomenyete keumbu ase kinyoro kiarem ongo toka buna eyo minta batebiri na maeno mwaka oyo mwerere kuruba chitega iga kabategoro yo muganone none nyorte kinda se wheelchair una na umieta se spinal cord osase gete kyo mugongo
ikagera bono ndase wheelchair Bravin omete buna nacha na igure yeto bwate kwanza nelie brother yane nko bwate mbiya mono naye uno kurugirwo mama ngiru bakuruguka na ina baba mino nkerubo na indo mwenga nimbwate yanko yane koro ku mwenga kai gombuya igono tole family iso yara family your sister Kerubonche, my brother Bravin, and mwenga ne yanko igono anyway my mother way wangiru your mother is Kerubo so we are family here Yes. sana so gutwarigani twachire na inde gaiga tomanye nga kuruturu gaiga ama tukarachire ng'aki kwagendete lakini before toike gabo nabo gotweresa asori okurigirigiri tang'ani ng'aki kwenyorete situation yogokina kwao gocha mpaka buna kwenyoreta ase wheelchair ng'aki kwaringe banchwa narwite muganone ekero naende banchwa barwite nka TV naende nabo nari gwanchang'iriri bageriga erinde nyoirorire una mwiguriri tariane Bravin mwenga matoke igomenyete kiumbwa ase kinyoro kiaremo atari oseito igonko mboereire nabasamari menya tororo gento kiagera natoka kimenyete gaiga ntaracha kumia baiburi bane mbaetanete kuri mwega tata akagenda kifiake na mama akagenda kifiake nkasa ino nare nkaseito igere tombe Nyamira county nona akindete asinga kienge indekera baiburi bagosana toka move tugacha kumenya ase chitauni chinde chinke chia usia bono bono banchwa barigiriri igona umiete omogongo mwaka bwa 2010 2010 tina ibore tukindeiga asa nankonyete ngakina biya ngasoma ngaeta kuri primary biya nsomete school ya St. Teresa's Amasago nona somete erekeri me ya Kiumbwa nsomete asa nanseniti ngakonya ngaeta lakini asingi nchoko nyaro kwa mama kwa lengense nakanyora bagosa na tata tinjie tie school narangitu yaringe kisi school korukulaze itigongo etete mbakochi korangeli enya sana nkonyete kanyara mwa 387 nga chini school ya Bishop Mugandi Nyakigoki nona aberete komiyeka ukagendera tinanyora chibes chiugo chiko complete amasomane ikagera nga drop school kirona seri form 1 form 2 term 1 form 1 nanye korete yarengete ya 2008 so 2009 term 1 ontigerete school hapo kere form 2 tinje tikogendera bono ngachagari ninjira ndayo ngonya kwirigeri egerangina ne back njikwana ne chisemi njite chisemi tianyarekana bono ngira negente tanyarekana katika harakati sire musani akangira chikumutwira chi avocado sakoro kumita mayoruguru no liringo mutwira avocado mwaka uyu nate yaburinge ya 2010 mwaka 2010 umutie nane tarehe 16 nyorti aringe Monday ngatu avocado kona chikoli ntete gwikawo chance ngachanga yunga arosinga karanse ke sabo kiriyanse kirange no mwali ele sabe kirine karansa nalikia unegete ikantu to kuchigura sa tambe karanse nkaira nanse njire ne karanse inkorte kiun ngachanta ngani ti umutu ono kagwere njira yaringe nyomo pasa abantu bali gwetu nkabuneka mayega umutu igete kyo mongo ikabuneka mubero one kurueria banju igore ligata ingata ite kuruga igabona mariko guchinse mubero yo tindi koyu weka kwarenge musana artu ngena ruchito koda tero mote kare gute sare chef kartu ari gut musani yonte ati mutwer angakan ni ma to kuline metenga kina ma to kulina ana kwarenge expert boro bane kanyari kana rende ekero na rangu musani uri nyoriru karatiga karanse muganyare tumote twakire chiari ngari ono diaga uya kariko irana akanyora na kuri igonda irense ono nabona abunege tomo gongo igo marekani guchinse bono igonde paralyzed obiro turi kuyu magoka ya tari gokora magura ya tari gokora nabonko nabari igonko ambano nabe kuburire nambano goche wirichia ane gari mina bonko ambano na ikaransa ekero eganiri boigo bono ekero kwa buneka musani ona arenge gamwe tunya gitari ekero na bunegete igo na minyo gotiko chinya gitari keroka abenya gitari bagachoka ndigire bagatebe go na umyo egete kyo mugongo ekikaga neiri minyo ki Kenyatta usene Nairobi hospital kero nkuminyo ki goro 24 hours taraira egara nchikole kibis chiparo sangina kuri lakini lene yasa no muyamba kabona moya onde
tingu etrende kraya nyalke ngamnya kiwono kisi teaching and defer ngabero re week ngairuna akuru asiege kana basani abana ture cha ukato pakamanya kondili bagenya kitali kurugute National Spinal Injury Hospital gotoka Nairobi. Nona verte sinya kitali ya so mwako mugima na verto ndoro kamanya gocha ko musani lumna ngirete bana rutura bwato kuroni tukitu komera na bakarera ya nero kurete nya kitali nero ngirete nya kitali agotigo agantigo andi ujiro so mu Buganda kuroni twanya korana na baro bakarera era ne skuru ari nde Buganda ande tindi kanyora bura ko genda bakabona iga muri gukwana janje bakabona ndonya korana kitu kwa kesi minyora tiri ko genda and the other family members rin kanyora sims yabo njiko so bona nono nyona abayiri bono mbanya gocha nonyo gukora gose kubunya kikwa genda jaya mbachiti gocha bono rende gento gyankwanye tukunya gitari chiwe njiaga niri chinyingo almost 5 million abasani rina chitinya gitari gento gakorte immediately bande cheste NHF bagakana ngemia kebiro kagenda gwakana NHF n'abasani no babwatirante nimo mwako ere namoto ngarute National Spinal Injury ngachaka yewe umucanga abantu bacangete nabo turatebe ukamanya gucanka bono ekaro kwa stenka improvement te chiti ko bona inde ya rina chiete Spinal Injury mo ka tar konyegera nonyo akirete kiri bono kuri no feelings mo ka bono konyegera arake nabonda temo kurwani nchira gitinga approximate ga bugataga simi kabona ko bugataga bona bogo ko batesi nabo ngo batesi lakini kyari kingutumika kiyoko weki yoka nabo ngo batandi kiri takiru bose toli go feel kende impere ko feel feelings inchiyo nonyo chinka sana chigotoka ubukuri bano chinsa tindi kumanya ngenta kaya ndrate korwena bana bene ngutumika mipire igasinga nchi yachenge achene ngutumika pampas hata diapers achina bene ngutumika asemi yake yons ndo chona yare 12 plus mutinyona na korte miaka 12 years ora se wheelchair enda sigitana challenges ya wiri nyingi sana utukobona musani yagocho ngasisti kana dosiri ndagira na arari renda mpaka mambi ando munye goche menyete njibieka ko batokunyara kuyonchora kunyara kuyonchora tiri kuonchoka akotari kokora mubiri tukunyara kuyonchora singenchi kunyara kana igo ndo sangi mukonyara na mauti singenchi ngora renseme ya megi bed so ko batari bed sauce ndire chigocha bona sana igo menyeta ebweka igo menyete njibieka uno nateba ababiri bana baitante mapema abantu bikanisi singo chiere moroje abasani bane nde babwatiranite bali gichibesa bane bancangire seito bayebera tata lakini abakanite agateba tali yarumbi yarite abuto ekara baibo babo baste protect ya old way no magena alingi ndoche miaka yana kanyara ya beiranga 10 kwa ni primary Brema na nglo classes nene tanya go bakwanira go semuri na relationship ngiyane njate metugate kwanero abantu bamogora kindi chit konyarekana so my father mufetoni bwana akanyoma oigo na gwate family ende awate family bona itingo the space kalinga jamenya to kimanyiti ndio mama my mother amenye to jiski murogoro obeiro gukora chikonda singinjo gonya kwirwanira n'abanyaruka bamindule n'embajite bakanyoma lakini rende asinginje chikonda echo na bwatata drying conditions woni gano murwire ya mama nera talibuya ya igarwarite nera samenyete igakomboete chinsemi chia perokora kuchipiro yewa mbarenga muri mimi chisebi ndio tuli batana baisike batatu banyomi once bali nabana na singinje wono bogi mubiga nyomi chinjiru yana bo bamenyete barubuka bono ndate na bana babo abarabu yani mbaje ase marriage ba separated exactly bona na gorobu ni chia so bunya kwirigere bali nokero monta kwirigere na mumuro mino muro minto nera kwirigere yale tingo ko tenga yale kisakiti ta counter lim duana korra gaiga muri makwani omo kaya sore wasara mno mone omo minto ncho mutangi na first born ewan nyara ko kombati muru yaro yo gatatu ewan ner no monene asenginjo wono gise nyuru na kuri mi katatu wan ewan 31 years 31 years no mo kyore to tira jira third floor wa temire sana baige nyasaye no mi nyasaye no mi ya ndio kwa sana ewan
no situation ye kwa bwate kwa renge nembe onye boneka buno ikarasta se wheelchair it's still hard for young person buna ni maite boneka tangane ibintu ngeto gukora isiko gari abantu bare myaka 31 boneka ne chigasi bare gose chi family babwate gose ibintu gete bakora isiko utari konyara gukora kwa situation yole bona na man it was an accident actually yabet kururi bono kerumindo igongora gari kunige chikono na gathimo gotere ukora kerondo bulire amache ngotre keruna nyunistu kerondo bulirali yebo anchuru ngosibelibu nakanyara basani bako ngasisire nko bere site ngong kerona ne kanisa itere murochi ali gitu sinanya musani onda ngasist ndegera na wakan chiwe chiaro sa uchinyili 8 10 egasinya bono nje musani yako udi kerumu musani yako chondo silindagira nali unchenji burana rara mbekera net usiye ko uchisko genda mwabo a friend okorwange ne quality yiga igaherem kenyolike gwakora ko mwagesimba large rent that large family ya mwagesimba nabangwa kira abana barombi yamono bagaka barona abangina babiri bakunga system anaishi nyina bakonga abana babona bakunga system amache nebintu binde nomba kuigetanga sana bangigetanga sana which is good kwa situation nole no ninte ko imagine nga komenya ncheweka as a situation nole na kongsa na man ono muntu nabara buri nga ekero bwate siblings na mamo mino no are maybe tato mino bona iga muri buya relationship teyo lakini gabungo chiro totebi baadaye ngobule mubo nga kimwanyorete as a friends bali bagirete story baga chip in okanyoro bule nga ki family yawe ere egotigete iga omenya tayo bwekaga okomboete nyumba nate babuli tangani kiruminto nga family ya minte bara abana bakwelire abanyaruka oyo muna nkwani gagotoka na kuru chimete na kuru tawoni yabo abaka no amenyete na bana baye batatu chikonda gonti yakora no yonda amenyete Nairobi yawe bichichi timanyete asa amenyete no yonda nskimu mabwa akora chikonda nkora achara ondra imama lingi byana kamutumdo chonto na nere nkora achari limo igolende kera bwate libaga na na bwata abana yebo ona singincho kweligerio kuno komige koku nabiko nyarekano muntu kuri Nairobi arache kusindi mu mwakandole yo kuruna kuru mabu chisingo chimora arache kusindi mu igandre oyo karoko bayigonera bana mama lende onate mama no muroi afya yetelingiya na kaniti kunya kwa rero kuna wakora no nyabona iga bunore iga ni taiti kunye kucha go chanda abantu nka oroche ngwa kugenda nabo arache ko be burden nkaga akoba nabarumba bali kwinyata in fact neke na gwatebi mamu minta samenyete bone ni nyaruke ya mindana teba omuntu baite nyumba bamenyete bamurendera niti mugondoro mukeiga mugondora tigeta gurto mukeiga oli go 50 na tebi tarayo atefero bon kanyumba bege to akano bamenyete agake bono inche na ingaringa ngo nalinga mena bro tak te kunyarika singenjo na kanyumba gake na bamenyeto igairu no muntu yo alendera airu no muntu ya murendera niti mugondo yo ensa yebo abone kana to understand ringa no nye bono mobwati simino nchebona timbwa tsite kuru tata ngani say no tejo bone nalikuwa gule mangana yo gule mu leba basani batete nyabona yasinyire nkatejo bakaba ngambi tata kankana saba ngambi ikanyarika nabona basani batete to kora naliba menta chibese bakanyoro bule asa igamenye to bule muno bule nsago chimwina boko mesa bule 40 by 30 bule 30 by 40 na ubona bali getu bwatokire bwasabeyu bono buli muno burasili italiane ugolira sumu chokoro guma akachuri asiombaba omongina dusiro mbaba anga semietere mogai yeko wana kutrara wana semieta oburange 300 meters na bankuru ndune wiricha nyande kanisa andi naira na udime biko mwana bono ukogani na kukoronga buli muku bwatokire abasani bari gucha gati nabete ngode kururi tangani bandi giri buli bono mwanya sawa nchiri bwatokire bono bari gwancha bari baterende inyombe ganiri nabira ganirwe ngiye yamenyate ere chiro muibere sengencho nde condition yesengencho bole mo boiga echo nega niliwo ige simanke ganiri wiskabu na kero kende echo ya nyomba sengencho go train ye yuri nipagi na bintu binde
Ewa. Ono bole mukibwatukire tugakira Nyasaye ng'ambu ya mono. Tugakira Nyasaye mbia mono sana kero Nyasaye onkonye. Anyorire bono. Onde gento nkeri ngatuligi at least abasamaria baya enyumba ebekuga nonye ne structure geko beko gosoime. Ewa. Na bera akonye sana rero konya gwaka na rent gai. Rent by then irenga mugo chamwaka na. Rent gai gwaka no 3000. Kere gwaka nugo. Bono roche na hoteninga neri Pampers chingotumika. Chirundi pagieci. Ndagira sabuni ngo esibeli. Nande mono ninga neri chi grave sana. So muntu ogonga system konjenje burabu onsibi. Grave sinchiga neri. Echingo barachiwe sinyinge sana. Na amahitaji andali ya nyumba. Gai gabono musani ko assist. Wikandu gero gutumike gas. Ya okora kiregento. Akora kiregento jobono. Igongora kiregento. Moncho rulire nsibi kundagere kunige chiko. Ewa match nestro. Beker Pampers. Be asani banga assist babire. Bambeke wheelchair igoro. Bono chibese chiro chechirwe chisato. Echo nya nanyore mwane abo chigonkonye bali ba approximate yabarante ebiringa kwagache enyombere chiro mwichi kobeke cyo bakolema ebintu isiko nabo chigane ryange chibese chirabe 1500 na 500,000 plus na yora nyora sabono komenya linda nyora ntabe bonero mwane echo eriska igisima kerororo na nyombero chiro mwibere na echo ya nyumba nyeko beku ebeku akiyo kuno kubona kuri gusaba gucyasa abasani bane aho bankonya nane nganyoro buri mu no buri Nyasaye naro nabo konyora abasani ndiko gwata abasani bago go assist no nyumba na yere buya sana ya Nyasaye ndeko basene gakiye ngo sonya Nyasaye ndeko basene abantu begenyurege semyete yorugo mwage simba eremo bon speak large nabongo sonya saba sin sana abantu bitu bekanisa yere moroche yiye korabone gano mulisi mesha kyogora ewa challenges nsiro bwate ayo omonyene personal orato tebichiri una gutumia ebintu ebichikateta abasiki diapers nene tobwate omuntu oli ogo change oftenly abuna yiganeti and challenges ikiecho gwetera apart from what ya liyo go change ingwato tebitara nda sembe ngangwa bwate challenges chikateta tuli gotwara ogo change oftenly una yaba nyagitari bago advice ngatonya koirorera nyorandiro ko lemeru maka kwacha koirorera kateta chikatete ichindengo chirorera sana ichitagere 14 days na yetugutira kwanyora dinde tinjibwati dindo muntu gonjenje agotumika amako tabwati gloves bono yacho konyarekananga chiare treme chandu chandetera uburwire iga safe rat use infection urine infection bagate bono konyarekanira mutuka enda mange so ebindike bwana iri gloves yecho ne chikatete ngotumike into koro external catheters use chiritom so akoro external yecho chi condom abantu baguchiroka na chingotumika na tejo ndi ba so it's expensive and then doche nere hectic sana era toli konyara ko ekolera ayo munene na maene doche mbura ya chirega iga sana mwancho muligere to gotwerero gaiga tokolemera gitokole story koba yembura ntoli gochikogendera mono ingento bono natagete oile libageri osaba obokonya so muntu tuligereti ngakiote getokonyo arafu na nane namba ya Yesu abanchwa una nate abulitanga ni mwankonya te buli mubwatokire ngo bene ni ngambia mono no ngenda to komenya sekenyoro kieremo ime yake akimwari kwancha mwankonye mondigeri chibese chichire 1500 sene plus nyore cho asobuli mubuli nyore gesima ne nyomba senkomenya bono chibese chingwakana na chierent njigutumika sama itachi ayande na ateba igona bonare gusaba mwankonye namba yane yesimu esengenje yembura igere 07 29 21 23 54 naende na mwana gwanchangire orere abarigeri baminto namba yane yesim igore 07 29 21 23 54 kero ko ndikina bakonyora sina mbeyo marieta koreta amarieta gongoro Bravin omwenga matoke gomenyeta sekenyero kieremo ime yake umbugoti Sana sana Bravin pole twakobekira sembura naende tolibuya korwarete lakini mbuya kwa mereiri kwa kwa ndemo nento nendo muntu manyire progress ekara to kora chi story bya to takatuira na nento amanyanga kiogendrete ntu agokonyete gosesa bonega step nere lyoge yani condition nere lyoge ere buya sana mbiya mona sokoro takeruo imbura ne bisibone atwire twese ne bisibona twachirega ko chaguito kobe blessing yaso na kwanyoliro bolemo ona tige nyombebo na mahitaji ya makama kanyumba
Asante sana mwancho muligereria no tokolera gabu umugano oyo o Bravin ndoche togotwerera sana by the way chinachi ebinabyo bintu togweteraga iga stay field okoletera yo mwancho muligereria story bunechi ndekero kuligereria ko bwato monyo bugwancha go so bwato uwezo yo gokonya abantu buna bamuna Bravin bona iga mahitaji ya nyumba na bwate bintu bya gotumia buna chi adult diapers catheter na mochoro irorera etabwenereti namba yango bekatolega bunse omwakire simi gosomo tomerekeri kende gyosyo bwate na ina na yara endere gose kanya ko bwate mero yeto ya Inka TV kanya go subscribe onye tora subscribe tomera nende in the next story ya Bridget Kerubo TV mbia mono